26 жылдан бері 19 қазан Қазақстан құтқарушыларының күні болып мерекеленіп келеді. Бұл өте ауыр да қиын, қызықты жұмыс. Сіздердің жұмыстарыңызда түрлі оқыс оқиғалар мен жағдайлар күн сайын болуда. Біз оны барлығын білеміз. Сіздердің еңбектеріңіз өлшеусіз. Сол себепті сіздерді біз Евгений Арыстан Ұлбөкетов атынан, Қарағанды университетінің студенттерінің атынан шын жүректен төл мерекелеріңізбен құттықтай отырып, сіздерге зор денсаулық, қажымас, қажыр қайрат, еңбектеріңізге табыс, зор денсаулық тілейміз. Және сіздердің жұмыстарыңызда қиын жағдайлар өте сирек болсын. Барлықтарыңызды тағы да шын жүректен мейрамдарыңызбен құттықтаймыз. Уже 26 лет, 19 октября, суперпрофессиональный праздник отмечают спасатели Казахстана. Вы ежедневно сталкиваетесь с разными чрезвычайными, критическими ситуациями. Вы спасаете жизни людей, часто при этом рискуя собственной. Мы, студенты Карагандинского университета имени Букетова, поздравляем Департамент по чрезвычайным ситуациям Карагандинской области. Благодаря вашей работе для многих наступает новый день. Здоровья всем вашим сотрудникам! И пусть критических ситуаций в вашей работе будет меньше.